Kipa um e. Amasan damna hinkho phat pha eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chule tunia hi phat masa in asei bang uva Kimi toh, O Pakai mihem hina neigonpeh kachan ho ahi ti la kahin sahna lhon, comment kahin donbut lhon ding ahi katina, chuchu tunia hi donbutna kahin nei lhon ding ahin. Chule, tuni hi Kimi dor, dukan atou tapon, ajeh chu, Kukiland post a um hon, post an dalhah uva kiphinna anei nauva. Hiche jeh chun, keini jong kapotdoh thei lhon tapon, chujeh chu phat ongkong hi kahin vet lhon a, hiche video hi kahin sem lhon ahin, aman comment ho hin simdoh intin, donbut thei dan dan kahin donbut lhon a, hitia chu thudoh ninei ho donbutna ahin, chule, abona comment na, nasim jing ding na. Kahin sim ding na. Khai nang hin sim. First pen a chu, Sir Jessica Donger, Amen, loupina Pathen chang tahen, nathem lhon e, ati e. Kipa um e, Jessica. Ana chu James Thadou, kangaisang pen nahi jing e, Pathen in phatthei naboh hen, chule Pathen phatthei chang jing, chang jing in lang. Chang jing in lang, avahchoi la sa dingin nahinkho sotsah jing tahen. Nakam lhum intin kakipah e. Kimboi Khongsai, U Thangcha kahin ngaisang ji lhon vale, damsel sel lhon in. Kipa um e Kimboi. Chachan Touthang, U Thangcha le U Kimi leiset a avangpha pen a nahi lhon e, Christian insung nomtah nasemdoh lhon in kahin kipapi lhon mong mong e. Kei jong Christian insung nom kasemdoh theina dingin tao, kasemdoh theina dingin tao, nin taokop lhon o lungset tah in. Chan hinge, Pathen in phatthei naboh intin, nang jong Christian insung nomtah, kei le Kimi bangin hin semdoh in. Tony Sangboi, Pu Thangcha kahin ngaisang lheh jing e, nadam hinam, khatvei tah mel in kahin mupi nom e. Kakipah e Tony Sangboi, Pathen lungsetna jal in damin hinkho kamangin chule, Lamka sunga um nahi ahile, nei kimupi thei ma ahin, kaumna Lajangphai a um kahin chule, atamjo hi sunlam tengle New Bazar a alu len, salen koma, alu johna ho, hitabanga dukan na chu tou jing kahi e, neihung a, neihung kimupi thei e. Seikhou Haokip, Heu tulai a viral Bijang leinoi a pa chate ni kave jou poi, kei dia kakihisah le hahsa kasa e. Apan aneh achah adalhah jou talou ding ahile kihoupi a achanu khat in akivet thei ham? Ahiloule rehab a koi theilou na. Aneo lai ahi jeh in tuhin akhoh pon, hung nungah ding kagel le ahahsa lheh e. Houpu ahi e na, igel lai le mihem hinan pohnan aume, ahivangin jani lam chun, amahon jong avekol, akimu tai kiti le, min avekol tauvin na. Lamkai ho khat ham, Chun kipa umin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin ahinla, khangdong te ho kitilkhou hitin, tunia ukunoi a gih ahiloule plastic chama, number 4 WY Ngamo hela um ho khun, hitia hi kahung lhun ding ahi ti hi ana het u ahipon, amahon jong khatvei meimei kitong kha le tia, alungnop mo niu ham khat ahiloule aloi apai in ajol lhah nikhat na chu ahin toh kha u le, hitia khu Ngamo hela, hitia khu um ahitauvin hijeh chun, khangdong atong kha nailou ho kichih thei u hitin, mithei in jong nei pou te, khatvei toh kha ding jong go pou te, idongma ni khan jeh ham le, exam i fail jeh ham le, insunga ilungnop mo jeh ham khat na, hiche khu bol lou ding ahi. Khatvei chun namatna nalen mongpi a, Ngamo hela nalha ding ahi jeh in, khangdong atong kha nailou ho koma katep nom chu, toh kha ding lungin gel pou te, ilungnop mo ni hintin, ikipa ni hintin, ipi nikho hijongle, hilanga hi mithei a neilouva, kihei lha louva um dingin khangdong te kahin tilkhou uve, kakipah e Seikhou. Lheiboi, Lheiboi. Pathen thangvah in um henlang, hung machal jing lhon o, u teni. Kipa um e Lheiboi. Kapkhanlian, Amen. Pathen hung mapui jing hen. Amen, Len, kipa um e. Nosen Mar, Amen. Pathen chu loupi hen, nupa khat in Pathen vahchoi la agah sah khom thei jing hi Pathen thilpeh khat ahi. Ahi e, Pathen thilpeh kachan lhon ahin, hitia nangho masanga la kahin sah lhon masangin jong keini, lupna thim a jong hiti chun Pathen vahchoi la kana sa jing lhon in na. Hiche hi Pathen thilpeh a kichang mong ahi ti hi nangin jong namu chet ahi ta lhon in. Ahi e ti chu Nousen Hmar kahin donbut ahi. Doukholen, amen. Amen, Doulen, Doukholen. Mimin Haokip, nathem mong mong hon e, U Thangcha, pachat na um hon e. Hon e, Pathen loupi hen. Kei channel jong neina vetpi jing o. Oh, Mimin Haokip, henge, hi vet na. KK Khongsai, Officer, amen. Amen. Zor NC Hills lang ho dong o, Pu Hen Lasem hi le akilom e, Pu Hen Lasem hi le akilom e, ati. Enge, Thangboi, asem jong chu lyrics a chun la hin na. Video a chun lyrics jong akijih nai ahin la. Ama chu contact number mong mong a ga kihoupi thei le ti ahi na. Esther Haokip, kave nom hon tave, nupa kilungtoh tah a vahchoi la asah khom hon, Pakai jong lunglhai inte, sopi teni leiset chunga ochat um pen nahi hon e, Pakai jin na umpi, nupa tamtah vetton thei dingin namangcha jing lhon tahen. Kipa um e Esther Haokip, ajeh chu, hinge nasei chu adih in na. Nupa tamtah vetkol theina, vetton theina dingin keini jong pan hin la jing hon ding kating, nahon jong ka channel a neihin jui jing un lang kakipah e. Kimlam Hangsing, Kimi mi vangpha nahi e, ji phatah nanei, ji thangset um nahi e. Thangsetna um hon e. Na um hon e. Ka vangpha mong mong e, ji phatah kakimu e, nasei khai. James Thadou, naloinu khat kadoh nom e. Ken sim nge. Naloinu khat kadoh nom e. U Kimi, U Thangcha, naji ahi hi, nakipana am? Ole, Pathen vahchoi la sa hijongle, avaichat jeh in kakisih in mi haosa ho kadei joi nati am? Kahin doh dan hi nalunggel a, naji nei ding kon joh in nalung ga gel u. Na, naji nei ding kon a, naji nalhenna dinga chu, Thangcha kajot ding hi, ka U Thangcha kajot ding hi kakipah e nati am ahilou le, mi haosa hile nati am? Ahilou le, tua nei kichenpi hi nakisih am ti dan. Dan le chu. Kaji nei ding, kanungah lai in jong, mihao le mivai kani khan pon na. Ijin ihinkhoa ikichenpi ding khat hi ilungset tahtah ding pa bou chu kani dei in. Kakisih poi, U Thangcha in ngailutna neitah le lungsetna neitah in eisin in eikhoto in, kakisih poi ti chu kahin sei nom ahi e. Abane, Nene Khongsai. Nene Khongsai, amen. Amen. Kelvin Chongloi, angai mong mong e. Kipa um e. Songthat, nathem hon e. Kipa um e. Pi ta mo che, Usar, Asar, Asar, sim ta lou le sim. Kahin pachat lhon e. Kipa um e. Ningpi Haokip, nathem hon e, kahin pachat hon e. Kipa um e Ningpi. Vahneo Kamei. A track kadei e, kapu. Ken a track nga kasah jong ahipon na, nahet bang uva la chu kalha a, kajui himai ahin. A track hi ken jong kanei pon. A track chu, hol thei dan dan in nan kihol mai, kei a pat a namu thei lou ding ahi na, kei jong track kanei poi. Lhinglhouvum, Heu Thangcha Zion khopi khatvei hin sa o. Lhinglhouvum, Zion khopi kahin sah ding dan hi nangin hin sei in lang comment a hin namu ahile na. Ajeh chu la deilhen in bol nahi jeh in nang jong vete nate ti katahsan in. Ipi ti dol a kasah ding ham. Tu chunga Kimi toh kahin sah hon banga hi kahin bol ding ham ahilou le. Keima mong mong in, track nga kahin sah ding ham na. Hichu nang deilhen hitante. Ningkhotin Haokip, angai vale. Kipa um e tin. Highlander. Highlander, angai behseh e. Kipa um e. Nupa kitoh ho kamu teng ka otcha ji. Kipa um e, nang jong Pathen in na umpi intin, na otchatna, na lunga na gel Pathen in nape tahen o, kakipah e. Thangboi Chongloi, Pu Thangcha kadoh nom jong hi, nang kipalna thei hiding ham katin, dongchil da tange. Ahile GMFDI hi a Pathen Lhagao thuphon ho khu, nana vet kha ta em na? Pathen in adeidei ajah thei ahi nati em? Chite ni bou chu hin sei o, please. Na vet kha ta em chule Pathen in adeidei aman thei ahi nati em na? Aphul a chun che dingin jong eijol uvin, gamchom a um ho khat kahi atia phone in bolpa jong chun. na che a le kan sponsor ding ahi ti gei na seiyin. Ahivang ka che poi na. Na vet kha tam tia dohna khat ahin. Phone a chun khatvei nivei chu ka ve jap in na. Jukham tabanga mi khat luma thu an sei, chu chu a le doh na. Ti khat chu ka mu kha jap in. A phul a vang ka che poi. Ama vang tunia ka sei nom chu vantil Bible a vantil toh na kimuto ho chun, mi a kona lut dan na. Mi a kona lutna vantil hung kiphong hilouvin, direct a vantil hung ahi. Chule, na het thei diu pen a chu, kelngoi ching hon vantil te amu a jong chu i mu diu ahin na. Chule Joshua hon jong vantil ana kimu pin, mi sunga hung lutna, ama chu hung lhu le le a, ta chu Pathen lut ahi tina ahipon na. Chule i het diu chu, mi sunga lut thei kiti vang chu kei vang ka tahsan poi. Mi sunga lut nodoh chan nodoh. Mi sunga lut joh chu Pakai Jesu in hung potdoh in ati in. Jesu Christa baptize abol a hung doh a jong chu achunga vakhu tou amu hin na. Hichun, asunga lut kiti chu kei jong ka pengthah hin lhagao thah beh khat achom a, ka sunga lut hilouvin na. Pathen hun alha khum a i hinnau, i lunggel theinau hi lhingset ahi. Hiche manchahna, Pathen a dinga manchah pa chu pengthahna ahin na. Pengthah man a lhagao lut ding hile kei jong kana het ding ahi. Hiche chu ahin aban le, phone a chun khatvei nivei ka ve kha nai. Aban a sei chu Pathen in thil jouse manchah thei ti chu. Pathen in, hoilang ta. Pathen lhagao thuphon ho khu. Adei dei ajah thei ahi nati am ati chu. Adei dei ajah thei ahi na. Pathen in adei dei chu ajah thei ahi na. Ahivang a la, ipi ham, Pathen jong chun amite kihoupi ding chun, ipi ham, mun chom beh khat na, Pathen chom beh khat na, amangcha jin, asol ji ati vang chu Bible a kimu poi, chule, Bible a jong ka he kha poi, na het nai le chun nei seipeh thei ahi na, kei mudoh le keima tahsan dol a chu Pathen in adei dei amanchah thei hijongle, ipi ti ham mi khat chu avei lhu a ga man jing, hiti ho tabang hi lhagao bu hi ding ham ti hi, nahon jong na het sau ahi na. Ipi jongle chulang i sei sau dau te ka che kha pon, chule, phone chun khatvei nivei kana ve in, aumchan dan chu ka vet na le thuphong ding le vantil hung kum ding kiti chu Bible thu toh kitoh thei in ka gel pon. Anina a Pathen in adei dei amanchah ahi ti vangin, khulanga, amanchah thei mi hijat la. Oi, pichin khulam jong mangchan tin thu seisah jing tah tala na, het ho chu sei tah tala. Tunia ipi ham Lord Shiva ho hunga thu asei ding vang chu, hiche vang chu Pathen in adei dei mangcha thei nai tia chu jukham khat ahin manchah ding ti jong chu ka dei poi. Phatante hiche tamtah kisei pon te na, aban sim tan. Kimneilam Chongloi, new subscribe, Pu Thangcha, kei a jong lungset tah in subscribe peh o, lasah na them hon e, hung machal jing hon o, Pu Thangcha. Chu chu, aban ahin, Thangboi Chongloi in ahin donbutna noiya chu comment khat mi khat in aga jih um chu GMF, DI a na kitong jouse adih hi dih poi, Bible ha sim in lang taona toh thona ti ni, ipi ham, chulang thu ho hi hin jaosah ji hi von nom poi na, ajeh chu, ipi ham, tahsan kibang lou cheh hi tauvin. Aseidoh nom pen vang chu, i nam sung hi phatah tah in anai ati hi na. Ahi chu sei ding tamtah um ahi, hiche thu ahi. Ajeh chu, i netnau hi khulang a pat a hung nai hi tauvin na. Direct a amaho thu jong ka sei nom pon. Abul jong tamtah um in, ahinla, kei tabang hin ipi sei jong leng chun, phachom pon te hi chun aban cheu hitin, ta na donbut chu ipi ham. Koi ham? Kimneilam tua hi, Chingmoi love sign khat ahin pe e chu. Chingmoi na. Seikho Haokip. Seikho Haokip, na them lhon e hao. Ka kipah e hao, ka kipah e. Vatneo Kamei, angai e, na them lhon e, ka hin kipapi lhon e. Kipa um e Vatneo, kei jong ka kipah e. Sasang Khongsai, amen. Amen, hallelujah. Thangkholal Baite, amen. Hallelujah. Thangkholal Baite, nang achaina nahi in ka kipah behseh e na. Comment sim lha chai tan. Video ang chung sot jep ding ahi na, hijongle ga bek in lang ka channel a na lut ham. Eima channel a chun lut le chun Kukiland Post pohnatna jal a kihoulimna ti chu, chu chu neo khat kan, Pu Ngampao toh kahung kihoulim in na. Hichu chu ipi ham, comment jong chu na lunggel hin sei uvin ti khat chu kana sei ahin e, na, kana sei lhon ahin. Chong chu sim ngal in, ga sim lhan lang avel a bol sim ding ham le. Khaimang Haokip. Na bol hoi je Thangcha. Nam a dia mi mantam nahi. Ka kipah e Mang. Lianboi Haokip sopi. Intro chi a bon e khat toh ta ding a. Lianboi Haokip sopi. Pu Ngampao chunga tibukim lou lasa a pang changin jong kipa thu sei jou lou kahin sei uve. Ajeh chu keiho thakhel a sa semna hihen lang, frontline langa che geiya pan ahin lahna chunga imacha bolpeh thei kanei pouve. Ahin Ima jouse neipa Pa Pathen in ale tampin phatthei naboh hen, ti Pu Ngampao chunga kipa thu ahin sei u ahi. Lenboi Haokip hi sacho hoi ve. Vajinga Lenboi Haokip ahin, ani khunia, ka birthday nia, lasa a Tibukim lo ho lah a chu pang ahin. Ama chun amaho jouse thalhenga kipa thu Pu Ngampao koma ahin sei ahin. Kipa thu sei dinga lom jong ahi e, ka kipah e. Ya, min um kit he e. Ka naopa Thangcha Khongsai. Kan sim se ken. Ka naopa Thangcha Khongsai, na thilpha bolna chunga kahin kipapi lheh jing uve. Nampi a dia mi mantam, na mantam na ho. Practical tah a nahin pohdoh hi na mantam dihset in Pathen ka thangvah e. Amen. Na kithopi na loi na gol ho adih a, mi toh bang jou lou ho jouse jong na ga hop tha hi ka gel le Pathen ngailu mong mong nahi ti ka muchen lheh uve. Chule Pu Ngampao jong apanlah na ho chunga kipa thu sangtah in kahin phong e. Aphal dan chu anasa lheh e. Pathen in phatthei naboh soh keu u hen. Henge, ka kipah e, Pathen in nang jong phatthei naboh in tin chule Pu Ngampao chunga kipa thu nasei jong hi adih e. Aphal dan chu ama pui hi u leng, ama jong frontline langa ana umsa ahi jeh a chu mun tin na ka chutlut thei u hin. Aphal dan chu kei jong ka kipapi ahin, ani khunia jong amani pui le vai ta chu, ning a kah gei a ka chutlut u ahin, ka kipah e, kipa thu nan sei chu. Thangneo Khongsai na. Tu chunga na panlah nau chu kipa um lheh jing e, ahin kin ka seinom chu tua na panlah nau hi achaina hilouvin apatna joh hihen. Chule post a vat ho jong chu aban kit le bong apum a kithat hih jongle, bazar a KG a choh a gavil kit din Pakai mina ka deisah in, ahin phong e, kahin phong e. Tu chunga frontline langa pan la ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kipa um e Neo, ahivangin thil hi atheng theng a isei le pha in na. Kin jong ka jo kham a, frontline langa dinga chu Naokimi toh hin pan ka la hon a, bol thei sun ta chu bong khat kicho a chu ka kibol ahi ta hin na. Aban hi sum nan pe a, nan cho a, ga tha o nati le vang chun avat cheng chu ken jong ka ga tha thei hin ama vang ken boipi kit di chu ka ngap pon, among a jong seidoh thei lou hichi chunga keini ka manna hon ka boina hon jong tampi um ahin na. Ajeh chu Kimi dukan gei a pias chanam ho hin tin ipi hi jong le na, ani khunia kisei mo ho neh le chah kibol ho jong hiti hi aum in, anchang kichoi pi kibol sum tamtah kiliu ahin na. Hicho jong chapang hijat toh inu ipa toh kium ahi jeh in, hicho jong hi phat chomkhat hi keiho jong kahung boi diu ahin na. Hichea ka kisei mo a, ga boipi kit a sa ga khat kit jong chu ken phat kan pe jou lou ding ahi ti hi ngaidam kahin thum hin tin, ama vang ni pe a ga tha o nati le vang chun ken jong phat la doh kit ding kating thao ka kithun a, chong chu ka ga tha kit ding ahi na. Nahin podoh uva le chun kiphal tah a, athah dinga chu um ahi e. Hatneo Singson. Haoneo Singson. Haoneo Singson. Hin bol in lang post nga vat ho le form neilou ho dinga chun pan hin la o U Thangcha. Form neilou katia Kukiland post na thu kasei jong hi ka gavil in jong kei jong kalung adong in aum chan dan khosa ding dan u chu na. Lungdong tah a kan dalha ahin thil hi, apho lai lut pho nai le pohna ding tamtah aum in, ile akibol jou pon na, ibol thei kalval aum pon, ibol thei sun chu me ka kitha, kho khat ka kitha sun chu ahin, ahinla amon, ani ani genthei thuhna ho jal in, amaho jong lung na kim lou hitan tin, koi jong kioimo ding ham e na, sum la kipipi jong tho ahin, ahivang a la amahon form neilou kiti chu gal kidou va, a gal dou kiti cheh jong leu hen ong. Front line a inga tup va panga hilanga nom a houin kikai a, hita hinkho kimang a, front line langa um hon form anei poi kiti ho hi ipi ham i gal dou ipi. Hiche lang hi seidang in a Tamil film a hero kihi le vang chun bol ding hi tam hin. Hiche le kihi jou pon tin ka pohnatna tam in hiche lang hi ipi ham, ipi ha, pha pura tang e mo jong hung doh kiphin u toh, aban sim. Apha, aphai jol ati na, jol ho jol kipa um e. John Pauboi Haokip, Pu Thangcha hung damsot in. Ai nge, ka kipah e, Pu Pauboi. Ipi ti ham a. U, U. Uncle T Vision. Uncle T Vision. Nabol hoi uve. Kipa ume. D Lenmi. D Lenmi. Kipapi na um vale, Pa Thangcha le a team te jousen Pa Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Amen. Kakipah e, nakam lhum anu. Leng Natong akiti in chi athu chang um pon. Chi akichai tai. Thanglen Seikhungsai, kipana le like ahin bol e. Kipa ume, comment ho isim chai tauvin na. Kimi jong tuni adol tou lou lah a, adukan tou lou lah a hiche kabol lhon ahin. Bon blockade kiti ho hi isei tah ma bang uvin, khatvei kibol meimei jong hi pohnat aumin, nute hon athilsoh ho ijat ham khat chu isei tah ma tu video ahi. Seina lou. Icho ijat ham khat chu mang ahitan na, pohnat aumin, hichun hiche ho hi kihoutoh jep ma na, aham. Amun tah a kium jeh in bon blockade kibol ho hi chan gei a na ham ti chu akihetan na. Nang jong hi naman ijat um ham? Kei a hi, jan hia chu tunia joh dinga hi 8000 lam man thil kalah ahi in na. Jan hia chu 2500 ham man bep khat kijoh doh hi chu ahi. Atamjo hi tunia hi 5000 val man lang hi thil kanei lalai ahi in na. Bon um phat na hi kajoh thei talou hin kathil ho chu, alu ho pias ho chu ahile ase thei pon tua kalah ho hi kopi, be, hawai kiti ho hi ase thei ngen kalah kha ahi in. Tunia akitou lou a, akijoh lou le vang chun Monday lang peh ahung hi phat na chu pura kadiu lhah jing ding ahitai na. Ahivangin kei a chu imacha hi nailou chu. Mi in tuni kineppi na jal a hi abag abag nga be beans ho alah a akoi ahi in. Asang, 10000 val lampi la a thil koi jong um ahi in na, nute ho. Kei a chu imacha hi poi, tuni bon um hi nute ho ijat ham khat kap ma diu lha diu ahitai ti chu kasei doh nom hi. Ahi e. Pohnat aum e. Pohnat aum in. Thinglhang a pat na min lou abol a na. En che lou hi an hol a. Chu an poh lha a. Hilang a joh ding ahi. Adia Saturday ni hi, min Sunday ni a dinga thil akichoh kholai a chu. Tuni hi mi jouse hin ipi ham avet a, angaito a, lunggel a, kineppi a, nute ijat ham khat hin sum kimu ding ati. Mi en me cho ding ho jong chun Sunday ni gei a dinga kichoh khol ding ati. Hiti ahi jing lai a tuni tah hita um ho na. Ahilou ham le, bazar kitou thei ni hi mi jousen kigot tupna hi, jinga kitouna ding khu tunia min von a kilah kim ahin. Hichu ho chu nikhat hi blockade ahung che a chun en me chu boh ding hi jing ahin. Ahi chun che lou hin en kam kiti ho lei ho hin ibol u hi na. Kol gam a pat a hung kitol ho chu le si be lou. Hichu alu, pias, chana mo chu sot a koi thei. I gam a thil soh sun sun chu en kam, kobi kiti ho chu koi sot thei lou, be kiti ho chu nikhat um le vui jing. Hichu ho joh dinga kigong nute tamtah hi tu jingkah hi boi ding ahitai na. Hichu ho hi keima tah in jong kana to masang, in a kana um a, hitabang en me kakichoh mei mei a kache ji lai chun kana hepon na. Ahivangin aphol tah a kaum hon phat in Kimi nasei bangin ama chu 5000 man ho man um ding ahin. Tampi pi kichoh a tuni kho ngah ho. Amaho mi tampi chu na. Ipi ham, a en me joh lou jeh a chu boi ding ahitai. Hichu hi igel a ingaito a le, nute kailhang to ho hi lungset set jong aum uvin. Amahon nuten kailhang a to uva, mun dang dang a na, achate school kaisah, ahilou le, chate tuition fee pe, mi tampi nikho kihol thua, kivah hi tam ahin, um ahin, hichu hi hethem komin hinkho mang u hite, bon bol ding, blockade bol ding hon jong na, gel u te, hichu hin tin, kakipah e, hiche video sem thei a kaum jin Pathen thangvahna kahin pen, chule damsel a ikimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha.